Kei te kimihia tonutia he kaihī ika i ngaro ki te moana i te takiwā o Waihī. Tokotoru rātou i runga i te waka i huripoki i roto i te whenewhenetanga o te moana. Ā, ahakoa i kauhoe tētahi tāne me tētahi tama 10 ngā tau ki uta, ko tērā atu tāne kāre anō kia kitea mai i te huripokitanga mohoa nei. Kei te mātai haere ngā ratonga i te moana o Ōtāwhiwhi i waho atu i a Waihī i tēnei wā, mei kore e waimarie, nei rā a Rapaera Tāwhai. Koinei te waka i tahuri i te huri pureiata, ngaro atu ai tētahi tāne he 24 tau te pakeke. It was a bit of a shock to us. We all got a fright, we all woke up this morning ready to go training and found out one of our brothers is gone. And that's not good to hear. Nō nā pō puta te karanga ki ngā pirihimana mō tōna narohanga i te moana o Ōtāwhiwhi, i waho atu o Waihī. Ko ōna hoa i tōna taha i kitea i tai, he tāne 28 tau te pakeke me tētahi tama 10 tau te pakeke. You know, they've been through to the hospital for check-ups, make sure they're fit and healthy, and they're in the throes of returning home now. Kua rauika mai ngā ratonga whawhati tata ki te kimi i a ia e aro nui ana ki waho o Te Moana a Toi. And our missing person obviously was last seen hanging on to the boat, hasn't been located yet. Ko ōna hoa me ōna uri anō hoki ēnā. He had a, he had a lot of stories, some good, some bad, but most good. Yeah. Oh, I don't know, I think he had a lifetime ahead of him. He could have done some big things in his life, but the ocean and Mother Nature is powerful, eh? Can't mess with her. Hei tā rātou he tangata wehi kore hoki ia. He's a character, he's funny, he's got sense of humour. Kua puta hoki ngā whakatūpato a te iwi kāinga e noho nei ki ngā kurī ā-whārei, hei tāna he mōrearea tonu te wāhi nei ki te kore te tangata e matatau ki te tai. It's, it's very atrocious this bar here. Uh, with the amount of boats that uh, have sunk in here, um, we have waves out there that um, you've got to stop if you're going to come in, stop, especially daylight, and count the waves. That's how I usually get in if I'm travelling from Tuhua. Hei tāna anō, ka rāhuitia nā takutai o konei, ā, mā wai rā e whakatika i te waka kua tīkoki. Rāpaera Tāwhai Te Karere.